Haino hai lam sogo khajane takuk tai bukuk songrong no kha khayo norok kaham no tong na hinai somung channel tini ke tui phai jao ka chicken chowmin khanya ni hinai nogo kalai khai restaurant hai ke kothok kai bhai ke saiman phadi nai le na ani video no norok pa sak jor tikha nai tong di ke norok buji mana na na hadi angor chicken na kha chicken no patla patla khai raoi na kha kolo kolo khai patla patla khai rakha kaham kai sui rabai kha angoro kaham kai sui buna kha tabo marinate khaine obo som ki sari renai som romani yagulo mosoguri ki sari rekha ampore jira powder bo rekha doina powder bo rekha amone pore kha tabo kashmiri mosoguri no bo ki sari rekha te gulmoric gura rekha gulmoric gurar মানে ইয়াগুলো তাবো বাইন্ডিং নি বাগে আং কর্নফ্লাওয়ার কি সারি মানে 2 চামচ রে নাই কর্নফ্লাওয়ার 2 চামচ মানে ইয়াগুলো টকটিতি সারুই তাবো মিক্স খাইনাই বনো bulbainai kahamkai yakbaino bulano yak kahamba yakbai kahamkai buli manano obo haike nahadi bulbai kha bono tabo restaurant di tonai chicken restaurant chini yango chow roknai tabok angoro tui box saka som kisari rekha som ramani yagulo thok kisari nai thok kupuri rekha thok ramani karon hingkai chow rok foro phongnani bagoi ekdom naithok nani bagoi থগ্রমান ইয়াগুলো সতি কিসারি রেখা চাও তো কুফুরিয়া দিবা আঙ্কা কর্মল লগনানি বাগে তাক তৈ কুতুগরি নাই নাহাদি তৈ বুগাল বুগালকে কুতুক ফাইকে তাক চাও রে রে সিনাই নাহাদি রে রেখা অবন তাবো তৈ কুটুঙ রেখাঙ্কায় তারটারে ন মুন ফিলি রে রে নাই munai thangka ko yang khaksa ke noromi si thangka bahai ke no nge tikhlanya ni bage kaisa mairang ang thokki sar we bulnai or tikhlainai oba hake thok phuloi tikhlai ke hangkai tai sarabia aba hake ri na ro tabo bulbai mani yagulo na hadi kurubai kha mun kha chek khainai muda mun kha chek khai tikhlai di norom khangka nyangkha abo haike tiklaibai nai mungkhangkai kaisa noroni thane haina hai koimung norok jodi no ani channel o katalang tong hakai noro ani channel no subscribe khaire di tai ani video no like di di tai share khaidi nongni friends tai family rong no norok ni hamjamang belai no nango asek no hambai nahadi tiklai kya norok nugui tongkhana ekdom rofo rofo kormolo khaioi tabuk chicken fry khainai obo chaw thanda chini thogri rekha kaisa peno angoro se fry khanya hanai thogbo tung khaba oro ririsne chicken srap jakpa no kunung ya mun khangke alka khai saka geri mano mun khangkai obo haike no oro bo riri bainai abo haike fry khainai ang video upload khaija gyabo balokha christmas ni biji tongmani bagoi norong nakar diano obo haike norong no kaham kaham video phunuk maya angi tongkha belai no biji christmas ni bagoi khali rogo jate christmas panom tirok ngi maya tui khai norong nang phunugano nahadi chicken bo kasa kasa kha tikhlai sinai obo haike jotono kasa kasa khai sernai motom jib jib ngi tongkha chicken jotono tiklaibai kya nahadi mo haike kasa kasa khai tiklai kya tabo haina haite koksa riphinai obo chamis bai khiklai sina kaisa kaisa kai obo haike nogo khlaisa khangkai kalai khai tai thokka hamrok bai tai nijini yak bai kaham kai khlaisa mani belai no kothok belai no thogo belai no kalai norok buji mankhana video o ruk chicken no pula bulbai khaino ampore chaw ruk khaino ongi si thangka munoi abo haike amo bahaino hai phili re bainai kasa kasa khaioi jotono tikhlai bai sinai nahadi se kabang mangkha tikhlai bai kya ke abo chaw songnani baga ang mikhitang rakhora capsicum pias tai hasing tai risumno ang chop khaina kha tabo karai kaisao thok bor khaba thok tungkha risum renai risum mani ya gulo tabo hasing renai bon brown color kisa khlai renai brown color mani ya gulo tabo ang bon capsicum riri sinai capsicum thaisano ang chikon chikon kha patla patla ke helepka norok capsicum ni jaga o norok te buri mano capsicum ri mano gajor ri mano bada kobi beans rok tongkha ke bebang no risai mano abo ani yago kha kuring bagai ang pias tai
capsicum no risinai te moso gothangno bang kuchi kuchi khe rawi rekha nang khai norok moso kothai bori mano moso kothai powder rok bori mano tei somki sari nai ang te kuno mosla rliya norok nang khangeng ke norok jira powder doina powder ba hanya hai risai mano gulmoric gura bo taisa hanya hai rwano amsono risinai ang te kuno rliya norok ni muchung tei norok rijai mano angkhe tei riliya tabo kisa soya sauce rwano dar soya sauce 2 চামচ rinai ang 2 চামচ rwano bisi bangkha khe khaslak se tarpore tabo tomato sauce rinai tomato sauce bang 2 চামচ rwano norok ni thani chili sauce rok tongkhaibo norok rimano ani yago kwrwi aboni bagui ang riliya umsung no riri sinai tabo mono kaham ke kolmani yagulo tabo chao riri sinai nahade ekdom rofo rofong jak norok nugui tongkhana ekdom rofo obo haike khlaijak hangke belai no klai bulbai nai tabo orobo chicken bo rinai chicken no bo pulna nango aboni bagui chicken no bo sauce rok nangna nago aboni bagui kaham ke bulnai kathi kaini khe nawi norok buldi ya sabai hingke wngkalak omo haike yagani gani khe jajariwi bulnai bulbai mani yagulo norok no ang phunukgana bwswk kaham kai wngwi thang obo haike joto no haike no bulbai sinai belai no kothok obo haike norok naidi nogo klai khai nahadi ang joto no bulbai kha nahadi norok nugui tongkhana ekdom kaham khai nangbai kha tabo kaisa plate o lukhlai khe ang chanani bagui kutung nahadi tabuk sauce rwi chaisinai khayo norok buji mankhana hanai taisa malai phinai norok bai haino hai next video tini ni bagui aswk no hambai।